Seigneur, tu as dit que la lumière soit faite, et elle fut faite. Il me semble que cela se peut entendre de ta créature spirituelle, qui a déjà en elle-même une certaine sorte de vie que tu peux illuminer. Mais comme elle n'a pu mériter de recevoir de toi cette vie que tu rends capable d'être illuminée, aussi ne peut-elle, l'ayant reçue, mériter que tu l'illumines davantage. Car étant ainsi imparfaite, elle ne peut te plaire qu'en devenant claire et lumineuse, non pas par elle-même, car elle n'est pas la lumière, mais en contemplant ta divine lumière qui l'illumine et en s'y attachant pour jamais. Ainsi ne doit-elle ce qu'elle a de vie et le bonheur de sa vie qu'à ta seule et unique providence qui, par un heureux changement, la réunit à ce qui est incapable de changer jamais, c'est-à-dire à toi, mon Dieu, puisque toi seul possèdes cet avantage, parce que toi seul es véritablement, et qu'en toi il n'y a point de différence entre vivre et vivre heureux, parce que tu es à toi-même ta propre béatitude. Ô Seigneur, accomplis ta louange par la bouche des enfants qui ne savent pas parler et qui sont encore à la mamelle. Car nous ne connaissons point d'autres livres qui, comme ceux-là, détruisent l'orgueil et détruisent l'ennemi de ta grâce, lequel, en défendant ses péchés, résiste à sa réconciliation avec toi. Je n'ai jamais entendu, mon Dieu, de discours qui fussent si purs et si chastes, qui me persuadent à ce point de te confesser toutes mes fautes, qui m'assujettissent avec tant de douceur à me soumettre à ton joug, et qui m'invitent à te révérer et à te servir purement pour le seul motif de ton amour. Fais-moi la grâce, ô Père Tout-Puissant, ô Père très bon, fais-moi la grâce que je les entende, ces purs discours des enfants qui ne savent pas parler et qui sont encore à la mamelle. Seigneur, tu nous as créés pour toi. Et notre cœur est toujours agité de troubles et d'inquiétudes jusqu'à ce qu'en toi il trouve son repos. Oui, qui me fera la grâce, Seigneur, de me reposer en toi? Qui me fera la grâce de te voir venir dans mon cœur et l'enivrer du vin céleste de ton amour, afin que je perde le souvenir de mes maux et que je t'embrasse de toutes les puissances de mon âme, comme mon seul et unique bien. Que te suis-je, Seigneur, pour m'honorer d'un commandement aussi doux et aussi agréable qu'est celui de t'aimer?
Que te suis-je? À toi qui ne peux souffrir que j'y manque, sans te mettre en colère contre moi, et sans me menacer de grande misère. Hélas, Seigneur, n'est-ce pas une assez grande misère que de ne point t'aimer? Que je goûte, Seigneur, tes douceurs ineffables, heureuses et assurées. Oh oui, que je les goûte. C'est toi qui rassembles et réunis en ton seul et unique amour toutes les puissances de mon esprit et de mon cœur suprême, puissances qui se sont dispersées dans la multiplicité des créatures, alors que je m'égarais en tant de routes perdues. Celui qui m'a créé est souverainement bon. Il est lui-même tout mon bien, et c'est à lui à qui je rends grâce avec joie de tous les biens dont je jouis. Je ne cherche plus les plaisirs, les grandeurs et la vérité dans les créatures qu'il a faites, mais tout cela je le cherche en lui, qui est le Créateur. Toutes ces réalités d'ici-bas donnent aussi de la satisfaction et du plaisir, mais non pas comme mon Dieu, en qui seul le justifié trouve sa joie, et qui est le bien unique et les purs délices des âmes que tu as purifiées. Oui, c'est toi que je veux, justice éternelle, innocence souveraine, dont la beauté est incomparable, dont les grâces font les délices des yeux des cœurs purs, dont la jouissance comble l'âme d'un plaisir céleste sans lui causer le moindre dégoût. Oui, c'est en toi que l'on trouve une paix profonde, une vie exempte d'agitation et de trouble. Celui qui entre en ton cœur entre dans la joie de son Seigneur, et il n'a plus rien à craindre, puisqu'il ne lui peut manquer aucun bien, étant uni au souverain bien.